Madiba bandibulele esuku ndikanona tata manje. Ngibulise kubaphulaphula bomhlongwelele bebonke nje angeke ngibacalule baninzi kakhulu. Madiba ukhuba lensimbi uphaphama ukeyifana ukuthi umkhondo wakhe ikhaya lingaphenqeleni emngcibe phaa kubhonqothi. Okay. Madiba. Okay. Xa ngaba ubaxelela abantu besithi ukhuba lensimbi ungathi ukhuba lensimbi uvela phi eyiqale nini le nto? Madiba ukhuba lensimbi ngiqale urekhoda ngo-2019. Ngaqala ngolandela amawele kaMamsawe abantu bengibathanda kakhulu emculweni and phofu abathanda kakhulu uThonazelo Nongoma. Ngabona abantu bangebandi belapha kule ndawo ingoba kubuke kwakhona bona. Okay. Uba uThonazelo Nongoma nangona nje isigini ngesona singafundanga kubo ngoba ke sihlala kwindawo ezihlukeneyo lapha eCape Town. So sifunde kusifuthu umfana seFlagstaff. Oh, udibene nosifuthu phi? Bedibena apha eCape Town futhu yena. uThonazelo Nongoma Bedibana apha eKapa nabo. Kakuba sihlala kwindawo ezikude umuntu obekufishane kulo sifuthu. Oh, okay. Udibana nabo kanjani mhlawumbe ngakusibalisele ba wawungumdansi ungumlandeli wabo mhlawumbe kwenzeka ntoni? No, beningomdansi wena futhi bengumlandeli wamawela kaMamsawe endibe apho besiya khona belikhona kwimithingi ebehlalwa ngabalandeli bendibakhona bendingaphosakali nakwizikhipha zabo ezinantsikayo ezikhuswayo bendibakhona sokuthengela amasithi bendibakhona nangoku ndisenza ngolo hlobo andizange baye ngoba ndithi ndangene emculweni ndithi no ndayidlale kubaxhasa. Phambi koba ungene udibane nabo bangene yayingubani mhlawumbe okanye yayikhona engqondweni yakho into yoba nawe ungazicula ngenye imini xa wawubona bani? Hayi Madiba zange ibe khona into kum eyayisithi ndingaze ndicule umculo kamakhanda zange ndibe nawo yona nangona nje ndingumamela umculo othi kuze njani notata unjemboqo nosala bemsumo but ayingafiki into ethi kum nami ndingaze ndicule kodwa ndathi ndisosondela kubo yafika laa nto kumba noma le nto inhle andiyona nabantu abaphilisa nami ndingayenza le nto. Ekhona yena umuntu bombukela ebethi isiginci phambi kwakho uqonda into yoba wemani? Isigingci sona ndiqale usibona mba umntu okhalisa isiginci ngapha kubo ngoba uthatha uvele engqeleni bengadlali maskanda umuntu obezikhule elalini enesiginci esihlala ebengadlali maskanda ebedlala umculo werege. Wasifundiswa ngubani isiginci esiso nawe ngoku? Ndifundiswa ngusifuthu nesiginci mfana seFlagstaff. Okay. Mhlawumbe ke ngoku sawumacocwe mangaphi ke ngoku umuntu ongayaziyo loo nto? Mana abacocwe amadiba amabili. Aphi ebesidala udlala kwaso sakhumbula bathini? Le ngoma yi-single track ebendenzele umfana kuthiwa uDJ Khalif ongu-DJ lapha emakhaya. Okay. I-single track nje. So ke wonana ile album ikhona album ezayo yesithathu izophuma i-album. Yesithathu ukhona umntwana osephekiwe. Ikhona album engifisa ngayo estudio ngoku iyaphuma ngokuphela nje lenyanga ezayo. Okay. Mhlawumbe ubhalelwa ngubani ingoma zakho uthini uyaphupha nawo? Hayi Madiba angikayiphuphi ingoma ndiyazibhalela Madiba. Ayitheni ngoma esiwa kumnyoni. Uyiphupha kawutheni kaloku ubhala kawutheni ngoma? Ingoma isikisike nje Madiba ndizihlalele nje umzekelo ngokuthi esazi ingoma isiqhamuke nje. Alright. Uzaya kuye ke ukhuba lensimbi naye ahamba uthola emgomeni bakhona abanye ukhuba lensimbi ngaba mhlambi yabazama? Okwangoku Madiba abakabikho. Okay. Kodwa yazi uba ixesha lathi lihamba bakube kusithini. Okay ke bhuti. Mhlambi ke before sikuyeke xa ngaba ufunwa emicimbini emitshatweni emigidini uyakwazi ukuya ukufunyanwa kanjani? Madiba ndiyakwazi ukuya noba umuntu uphi ndiyafumaneka kuFacebook ipage yami ukhuba lensimbi sukuDelihle Music. KuTikTok ukhona ukhuba lensimbi na kuWhatsApp ndiyafumaneka ku-063 1692 182 063 1692 naku-Instagram ngekude abasakazi ndiyafumaneka. Unalo Instagram? Ukhuba lensimbi. Ndifundile ndilipondo lifundileyo nditsho nje umculo wakho ufumaneke phi ke wona?
umculo waMadiba uyafumaneka ku-online stores ku-YouTube naku-Spotify ukhona nakwezinye usearch ukhuba lensimbi uzawufumana umculo wami wonke nje. Okay ke bhuti. Okay mhlawumbe khona singakubuza ngani befana uyithethile wena berayidweni. Madiba akwangoku akukho kodwa nokuthi ukuba libuleke kakhulu bomhlobo welene ngendlela abasixhasa ngakhona singabaculi bamaskanda kwangaba ngaqhubeka basixhasa ngolo hlobo. Ndibuye Madiba ndicele kwakhona kwakomasipala base-Eastern Cape into yokuba bancedisane nathi basixhase xa benemicimbi basixhase nathi sizokwazi uvelele ebantwini. Okay ke bhuti. Okay ucima mhlawumbe yona inoniveza ebantwini kuqashwa ngomasipala. Madiba ngoba xa uqashwe ngumasipala abantu bayakwazi ukuya emcimbini omasipala bazobona into yoba heyi ukhuba lensimbi nyhani ngomntu bethethe ereyidweni lo. Okay ngoku ungakaqashwa ngumasipala into enoyenzayo mhlawumbe ekwenza into yoba uvelele ebantwini. Hayi kukuzimaketha wena Madiba nokupromotha apha ezirenkini izindawo endihamba kuzo. Kha ubona kungenelanga oko fanele uba ube kwamasipala mhlawumbe uzibe. Madiba ixesha eli Madiba ndibona kungonelanga ngoba abantu abenza imicimbi abakwazi ukubiza emcimbini wabo umasipala wakho engekho nto ayenzayo ngawo futhi umasipala akakwazi. Okay phaa kuTikTok buthe ukhona kanene? Ndikhona kuTikTok ukhuba lensimbi. Okay ke bhuti inkosi kakhulu mani. Shoka kuba lensimbi sizosenqeleni buthe ngumni kanene? Sokuthi mkhondwana madoda inkosi ke bhuti inkosi ke sokuthi. Ngiyabulele njani? Ngcono insizwa ngabe ngqaleni babiza ngoba ngikhuba lensimbi niyivile abantu abakwethu ithi ncedani niyixhase nomasipala Nyandeni umuntu wenu lo ncedani niqale nemicimbi nimbize avelele ebantwini njengoba nizawukhanvasa nje elections mani nibe nemini zamavolontiya nimbize aziveze ebantwini nimnikeze usenti kwenzela into yoba akwazi uphinda urekhoda enye i-album. Enkosi kakhulu bhuti. Abantu bayalipretenda ngiyababona behleka nama abantu bayalipretenda ilele thongola mina sithabaza ilele thongola mina sithabaza ngiyababona behleka nama abantu bayalipretenda ngiyababona behleka nama abantu bayalipretenda ilele thongola amasokazi abaleka zaqome zathi ngelele emapondweni apho zafika qoma khona koma yena ukhuba lezimo ezone ngabantu engabezanganeza zamqonkotha bazidisini nezilo esisilwane kanti kuzufafaluzo olugoswe kwaphukala kwasukude madoda engathi lijela kufa likanogawusi wena ngomama wasiyama emhlangeni hayi ndiyacela bosukude hayi nindilekelele kunzima apho ilele thongola mina sithabazana ilele thongola mina sithabazana uyababona behleka nama abantu bayalipretenda uyababona behleka nama abantu bayalipretenda uyabona bombokashaka hayi ndibambile ndayiqala nawe ndizothetha nawe ilele thongola mina sithabazana ilele thongola hayi ndabulela phumzile makenyana ndabulela siwa nomakhala ngoba ngoyena wathatha iindaba zam zeka kuyo emagceni
into endandikuzi nabekwa nguwe ubondibeka kanjani ke angeke nditsho wena uyayazi yabulela khe wenze kanjalo nakwabanye enkosi ilele jongo lami nazintshaba zami ilele jongo lami nazintshaba zami ngiyababoni behleka nami abantu bayangipritenda ngiyababoni behleka nami abantu bayangipritenda ilele jongo lami nazintshaba zami ilele jongo lami nazintshaba zami ngiyababoni behleka nami abantu bayangipritenda ngiyababoni behleka nami abantu bayangipritenda ilele jongo lami nazintshaba zami ilele jongo lami nazintshaba zami ngiyababoni behleka nami abantu bayangipritenda ngiyababoni behleka nami abantu bayangipritenda angakhumbula ungalibali futhi